Turabaramukije mwese bakunze ibikiganiro Ijwi ry'Ubugorozi, twongera tubaha ikaze. Wo muri kumwe ni Nihezagire Cynthia, tukaba tugiye kuganira ku bijanye n'ivy'amagara meza. Twaramutse dutemberera urugo rwa Niyokindi Generose musanzwe mumenyereye mu biganiro bitandukanye bivuga ivy'amagara meza, ivy'uburezi ndetse n'ivy'iyobokamana muri rusange. Hanyuma yaduteguriye ibijanye n'ivy'uburyo twokoresha ivyo dufungura kugira ngo abantu bivure canke bitungire amagara meza, tukaba tubatumiriye kumukurikirana. Kije Madame Generose. Amahoro cyane, Cynthia. Turabona mwiteguye kutwereka ibindi bintu bishasha, ubundi buryo bwo kutwigisha. Mbega mwaduteguriye? Uno munsi twabateguriye isalade igizwe na pomme na carotte na tungurusumu hamwe n'indimu. Twari tubamenyereye ku maradiyo no ku mateleviziyo mutwigisha mu buryo bwo kubitubwira gusa, ntimwari bwigere mwereka abantu uburyo bwo kubitegura. Mbega mubona birimwo nivyo birimwo akarusho canke niyihe mpamvu yabibateye? Murakoze cyane. Ubundi tumaze iminsi tubyigisha nkuko mubivuze ku maradiyo n'amateleviziyo, ariko tutavyerekana. Abantu rero nibo bagize inyota yo gushaka kubibona. Hari icyo uvuga ugasanga abantu ntibakizi, cyangwa ugasanga ntibazi ingene bagitegura. Ni byiza rero kwigisha abantu, ariko tunabereka n'ingene babitegura muhira iwabo, bigira akarusho. Bwa mbere, imbere y'uko ntegura, mbanza kubanza kwibutsa abamama n'abakobwa n'abantu bose baba bakora n'abize ibintu byo guteka: salade itegurwa umuntu yamaze gutegura imfungurwa, kandi igomba gutegurwa ahantu hafutse, hatagira ivumbi, hataguma haca ubucafu. Kubera iki? Kubera yuko nka pomme par exemple na tungurusumu na aloe n'ibindi, ibi byose ubona ukata mu mwanya ugaca bihindura irangi, n'ama antioxydants. Aya ma antioxydants rero afite ubushobozi bwo kwega mikorobe ziri hafi yabyo. Urumva ni byiza rero kubikata ubwa nyuma. Cyo bituma utari kuri urambaza ikibazo ko natangura kuri carotte, ntangura kuri carotte kubera ibindi n'ama antioxydants, kugira ngo ndabigire ubwa nyuma, umuntu acagira gute? Acagira akafungura. Ni byiza rero gutangura kuri carotte. Carotte rero ubwa mbere, nkuko mubibona aha anyi, ikunda kuba ifite akantu kirabura nkuko mukabona. Akarero banza ukagakata ukagakurako, umaze ugakurako ugakata naka, kubera tubona kuba kavuye nuko harimo ubucafu, nubwo bagerageza kubyoza mu isoko, mugo ntibabyoza cyane nkuko umuntu yabyoza ari muhira. Aha twavyogeje, mugabo nubwo wahejeje kubyoza, namwe murabona ko ngaha muri aya maso y'ikarote haba harimo utuntu tw'utuvu nubwo wavyogeje. Ni naco aha rero niko ndakuramo ya maso yaba ku karoti. Ntabwo ashobora kinyamukora, akunda kuba gafite ivubu ukuye ku isoko, naho wobyoza arya amazi wogesha ntabwo aba ahagije, utabanje gukura kwa kantu. Uhejeje rero koza neza, urasubira ukagira gute? Ugacisha mu mazi kandi ukarunga neza. Narondeye akarati karote, umuntu wese arashobora kukabona akagakoresha. Hari n'abadashobora gukoresha akarati karote kubera uburyo ushobora gukoresha iyi, cyangwa ushobora gukoresha n'imbugita isanzwe. Ubwo reka ndabereke byose kugira ngo umuntu ntavuge ngo nta râpe carotte ushobora kuronka. Urashobora gufata imbugita isanzwe, iyi isanzwe ikora mu gikoni, nayo nyine urashobora kuyikoresha mu kurapa. Ngira murabona yuko nabyo bishoboka, kugira ngo ntazagire umuntu avuga ngo je nta râpe carotte noronka, ngo ntavyo nkoresha. Iyo udakoresheje imbugita naho ufite akarâpe carotte, akana ko icyiza kadufasha karabinyarutsa gusumba, gaca kanyarutsa. Murabona ko kanyarutsa gusumba ya mbugita. Urarapa rero. Aha rero sinavuze quantité, bivanye nuko bivana n'abantu ufise, umuryango ufise, abo ufise. Carotte imwe nziza nini irahagije ku muntu umwe. Kubw'ivyo ku mwana nawe ashobora kurya iyi karoti ntonyi canke se igice, umwana nayo nyene birashoboka. Nderekana rero utuntu tubiri. Aka nacishijeko nakagomba kugira utu uca ufungura aho nyene sur place. Mugabo ku muntu ashobora kuba yashaka naho gukoresha akajus, murabona utundi dutoboro ngaha duto duto, utu two dukora ku muntu agomba kugira jus. Twababwiye tungurusumu, tubabwira na pomme. Aha rero duca turapa icyo bita tungurusumu. Nayo tungurusumu nayo, imbere yuko muyirapa, urayitonora. Kuvuga ngo uko bayitonora ni uko urakura ko utu kuba mama ubishyize mu mazi biranyaruka gusumba, ariko niyo utobishyira mu mazi ugakoresha n'intoke, ugaca ukoresha n'akabugita. Hama nazo ukazirapa. Nabibabwiye, n'aka nyene urashobora gukatisha akabugita, ugakata buto buto. Ufise carotte nawe biroroha. Reka navyo ndabibereke. Bucugira muri twa tuntu nababwiye. Ugomba urakoresha aka mugaka, kubera gakunda kuba ari kanini par rapport uringaje na tungurusumu, ni vyiza gukoresha aka gatonya kugira ngo kanyarutse. Murabona, kugira ngo kanyarutse, aka niko kaba keza. Noneho uca utora pomme nayo nyene, ukagira gute? Nayo ukayirapa. Niyo kuvangira twose, ni juste gusa kugira ndabereke. Asubira kandi nkoza kakayungurizo kanje kugira ngo ntibize bicanganye. Nca ntora pomme nayo rero. Pomme nayo kwa kundi nyene, nayo urayitora ukumuzibona ngaha zimwe zogeje, nayo rero urayirapa. Pomme nayo nyene ukayirapa. Nkuko muriko murabibona, kugira ngo murabibona, nayo nyene ukabigira gute? Nayo nyene nayiravye. Rero ndimu uca ushira hehe? Ushira kuri ya salade, ushira akayunguriro kugira ngo muzi ko imbuto zikunda kwiterera. Uca ugira kuri ya salade, ugashirako ya ndimu. Salade yanje rero bahejeje kuyitegura. Hanyuma twifuje kugira ngo mumenyeshe bariko barabakurikirana, mbega iyi salade ifise akamaro akahe mu mubiri w'umuntu? Umuntu aramutse ayifunguye yomwinjiriza ibiki n'ibiki kuri ako kamaro muriko muratubwira? Murakoze cyane. Isalade nk'uko muyibona ngaha irimwo ubutunzi budasanzwe, uko nabivuze mu ntango. Irimo vitamine A, irimo vitamine B, B z'ubwoko hafi ya bwose. Harimo B2, harimo B6, harimo B5, harimo P, harimo vitamine K, harimo amavitamine hafi yose muri iyi salade mubona. Iyi salade rero ifite ubutunzi budasanzwe. Icya mbere ijejwe, nk'uko nari nabibabwiye mu ntango, mu ntangamarara, ko ifite harimo izo ni by'ama antioxidant. Ira isubira umuntu, ikamusubiza ibitoto. Umuntu akunda gufungura isalade, ikintu cya mbere, ntiyitega kuzosaza vuba. Uko uyifungura ni ukomeza gusubira itoto, uguma wiyubura. Iyi rero ijije gukora ku rukankara, icyo bita urukankara rwose rw'umuntu, kuva mu mutwe gushika ku maguru, irakora urukankara rwose rw'umubiri. Abantu rero bashobora kuyikoresha bagwaye cyangwa bashobora kuyikoresha bikingira. Ku bayikoresha bagwaye, iyi ni umuti udasanzwe w'indwara zose z'amara, amara mato n'amara manini. Abantu bituma bibagoye, abantu baguma bituma buri kanya, nabo nyene bakagira ico kibazo, iyi ni umuti wabo. Ku bantu baribwa mu mushishito, icyo nokwita gastrite, abantu bakunda kumva bababara ngaha, uyu ni umuti wabo. Ku bantu bafite ingorane zo mu gitigu, ari igitigu kiba caratewe n'ivyo abantu bihereje, imiti cyangwa se inzoga, ni umuti wabo ushobora kugira gute? Ushobora kubafasha. Ku bantu kandi b'abakenyezi mugabo batari mu bihe byabo, ni salade nziza ishobora gutuma baja mu bihe byabo neza kandi bakagenda ku rugero rwiza. Ikindi kandi, itera ku bantu b'abashingantahe kuronka inguvu mu bijanye n'imibonano mpuzabitsina. Ariko hari akarusho ifise iyi salade nanje no gushimira, nuko ikora cyane mu bwonko. Iyi salade ituma umuntu yibuka, ituma umuntu aha ibintu agaciro, ituma umuntu abona kure, ituma umuntu agira amakenga, ituma umuntu ibintu byose yari nk'imipango yapanze kuyishira mu ngiro. Batwara abantu bapanga imipango igaherera mu kirere, iyi ituma umuntu ashyira ibintu byose kuri gahunda. Kandi umuntu akunda gufungura iyi salade usanga ibintu bye byose biri ku rutonde. Umuntu afungura iyi salade ntajya yica gahunda, iyo mwahanye porogaramu arayikurikiza. Ikindi iyi salade igira ko neza ni uko ituma umuntu iyo agiye kuryama asinzira neza. Itera amahoro, itera umunezero, itera kwama ukeye. Umuntu afite ikibazo cya anxiété, umubabaro wo mu bwenge, baba usanga babaye, ukibaza n'umuntu ukuntu asa mu maso, biragaragara ko hari ikintu kimubabaje, iyi ni umuti wabo. Ituma umuntu yama akeye, yama anezerewe, kandi ituma umuntu ibintu byose nuko bishoboka. Uno munsi iyo byanse aravuga ngo ejo bizokunda, yamara umuntu afite ivyizigiro. Cyo gituma iyi salade ni igitangaza Imana yadushiriye mu isi. Turabashimiye cyane. Yego. Mwakoze kuri kano kanya mwitanze mukadutegurira bino bintu. Dutumiriye abakunzi bose b'iki kiganiro kuzoyikora kugira ngo nabo baronke ayo mahirwe yo kwakira ibyiza biyivamo. Rero bakunzi mwese b'ikiganiro Ijwi ry'Ubugorozi, kuri uyu munsi naha tukigarukirije. Tubifurije kuzokomeza mudukurikirana. Tugiye kuza turabategurira n'ibindi biganiro bisa nk'ibi kugira ngo bimwe mwahora mwumva mu majambo mwongere mubibone mu bikorwa, bibafashe namwe kubona ingene muzoza murabyitegurira. Rero murakoze cyane. Sinoreka nanjye no kubakengurukira abajejwe ikiganiro cy'iby'ubugorozi, kubona mwaje kuntera iteka mukaza ngaha mukanamfasha kugira ngo ushobore kwishyura ibibazo by'abantu benshi baguma bambaza ko bagomba kubibona biteguye. Rero ndabashimiye by'umwihariko. Uhoraho abagirire neza kandi mukomeze gutera imbere nk'umuzinga. Twagiye.